Pegado al mar y pegado al desierto, señores y señores, aquí está don Rafa Macumbujano. Señores y señores, voy a dar paso a la siguiente ganadería. Ellos vienen, aquí está Rancho Los Incomparables de Guajintán Morelos, el amigo Noel Santo Sánchez. Regálele fuerte el aplauso. Así es, compadre, regálele fuerte el aplauso, Rancho La Yurirense. Aquí está ya la tercera generación, señoras y señores. Saludando a don Víctor, a Gerardo Grande, ahí está, saludos a toda la familia Caviña, del mero Yuriria, Guanajuato. Sección de canje, los duros guadalupanos. Fuerte el aplauso, señoras y señores. Aquí está, señores. Los niños de la sierra, venga ese aplauso. La motosierra de Santiago, ahí en el Cherokee de la Ciudad de México, Orgullito de San Miguel, el Bandido de la Ciudad de México, Canito de San Rafael y Moncho de San Carlos, Morelos. A continuación llega pierna corta, los Tigritos Sierreños. Venga ese aplauso, sí señor. El capitán sierreño de Chinchilla, que nació con estrella triunfadora. Dice que los de Guerrero se mueren en la raya, pero no se rajan. Y aquí están las aves sagradas del Tijolito de Huitzuco. André Tijolón. André, vamos a San Pedro de Arcelia. Charrito Mesa, allá contigo, donde todas las tardes serán de triunfo y gloria para nosotros. Señor, los digas. Dale puerta, fuera capas, fuera gente. Vengan los cabezales mis valientes. Tu monta la he dado por buena. Amén, que se venga la diana, la música, el gravía, que se venga el toro, sí señores. Tercer día de California. Eso. Ahí está, señoras y señores. Y la pelota la voy a echar del lado que hagan más relarco, del lado que hagan más argüende, del lado que hagan... Que le ha apostado a jugar con un cajón bajito, a jugar sus toros siempre. Vamos a ver qué sucede. Esto va a estar espectacular. Aquí se prepara. Aquí está, señores y señores, regálenme un aplauso para este jinetazo y el sarto que acaba de prender la cosa. Sí, señor. Ah, no, dos arriba el Toluca. No, arriba el Pachuca. A resortear arriba del cajón y a meterle la mano fuerte, señores, sale todo. Ahí está el protagonista, en su lado lleva la motosierra de la Ciudad de México. Ahí lo traemos, y es sentado bien enfocado, trabajando, respetado y amado protagonista de la galería Yurirense. Motosierra, sí señor, ahí lo tenemos.
¿Y eso qué quiere? El 10 de marzo. Señor, agarrando bien la que se paró, esa medio de sería. Arriba están los aves sagrados del Tiguerito. Así se va a caer el aplauso. Ricardo Guzmán y familia y el amigo. ¡Venga, se chaparro! ¡Hola, hijo! ¡Y una vena que hace la santa puerta! ¡Sale el poderoso cantinero, Lucigo! ¡En una bolsa roja! ¡Vaya, se me puedo sacar! ¡Se llama cantinero, Lucigo! ¡Un solo que va a estar uno! ¡Vaya, que amigo, bien pesado! ¡Amigo! ¡Bien pesado! ¡En el costillón del Tejepal! ¡Que siente y que siente la del grupo! ¡Señoras y señores! ¡Cuidado! ¡Cuidado, cariño! Se corre en la espuela, se dan para el suelo, señoras y señores, pero han caído como los grandes. Quiero que le brinden un fuerte aplauso a este jinete y un fuerte aplauso a Gerardo Gaviña. La yulirense, sí señor, oiga qué tarazo. Muchachos, y aquí está en este reparo clavado, utilizando su cabecita, mucho de cercanos a la mano. Este va a ser el reparo, lo quiere ponerse delante. Vamos a ver, mucho. Están los fierros.
el compa Gerardo Manríquez y el grupo de los Galis que amenizarán esta a don Rafa y al tremendo Charrito de Altavisa. Ahí está el espectáculo pagado. En la fila del bautismo cantan honores, señores, ya debe amaneciendo. Ahí está, lista de cooperación para la plaza, cooperación para pintar. Dos salidas extraordinarias.
940 pesos. Javier Bárcenas, 1000 pesos. Ricardo. Ya lo empieza a ver, ya lo empieza a cazar el Chiapas de la colonia. Atención, cámaras de video. Señores, ya están salvajes. El Chiapas de la colonia, sí señor, ahí lo tenemos, y que viva, ¡corre! ¡Jugada Lucero! ¡Abusado! ¡Comienza! Y así se marcha con el aplauso, señoras y señores. El espectáculo ha brindado por esta monta sensacional. 3 ganaderías, La Maldita, Los Infernales y aparte, compadre, 2 ganaderías. El ilusionista, la guadalupana de Rafa Mandujano. Nos quedamos a medio ruedo, porque al fin y al cabo, por morir nacimos, muchacho. Suéltete, Dios mío, no la quita. Buen jinete, buen toro en la guerra, en la batalla. Ya se levanta, como queriendo llegar al cielo. La curva peligrosa, el estilo matraca, traga. Vamos a que te dé la manera, vamos a ver la que no borracha. Se agarra, se aprieta, sabe apretar la pierna, sabe elevar los ojos, sabe hacer su trabajo, se llama Charly Ganaderos. Échenle un aplauso, échenle un aplauso. Y para Sandra Robles de parte de Ponchito Felicité a todas las personas que pusieron su granote de arena, su montón de cal y sus montotes de cemento para que esta feria 2017 salga bien. Señoras y señores, Pasión Jaripellera presente, compadre. Ahí estamos. Público, gracias, Dios Todopoderoso, por darnos el gusto del jaripeo. Y arriba Santa Rita de Casia. Gracias, señores ganaderos, que Dios los bendiga. Estamos mirando puertas, señoras y señores. ¡Sale tremendo torazo! ¡Ahí está, señoras y señores! ¡Es un toro de oro! ¡El ser orgulloso de la guadalupana! ¡Le sigue dando medalla a este tremendo jinete incansable! ¡Tijuanito de Ponchito de la Figueroa! ¡Lo tenemos arriba! ¡Ahí está una jugada!
escuchar canciones, me llega